Berbagai upaya dilakukan Bank Kalsel dalam mencegah mewabahnya virus corona di banua ini. Salah satunya memberikan bantuan wadah membasuh tangan kepada RSUD Ulin Banjarmasin nang diharapkan bisa memberikan manfaat agar senantiasa menjaga kebersihan sehingga dapat membantu meminimalisir penyebaran virus corona. Berbagai upaya dilakukan Bank Kalsel dalam mencegah mewabahnya virus corona di banua ini. Salah satunya memberikan bantuan wadah membasuh tangan kepada Rumah Sakit Umum Daerah Ulin Banjarmasin nang diharapkan bisa memberikan manfaat bagi pengunjung maupun petugas di rumah sakit agar senantiasa menjaga kebersihan sehingga dapat membantu meminimalisir penyebaran virus corona. Nanti kita pasang di Rumah Sakit Ulin ya, Pak. Direktur Utama Bank Kalsel Agus Sabarudin nang jua Ketua FKLJKD Kalsel wayah ditakuni Prima TV usai menyerahkan bantuan 50 paket APD lengkap, 300 koper rel, 800 koper su, wan duit sebesar 150 juta rupiah kepada Rumah Sakit Umum Daerah Ulin Banjarmasin di kantor OJK Regional 9 Kalimantan, Jalan A Yani, Pal 4,5 Banjarmasin Timur, baisukan Senin 13 April 2020 memadahkan, wadah membasuh tangan kerja sama dengan Pegadaian Banjarmasin ini telah tersedia sebanyak 13 unit nang siap untuk didistribusikan di 13 kabupaten wan kota di Kalimantan Selatan. Wadah basuh tangan ini nantinya, ujar Agus Sabarudin, akan ditempatkan di titik-titik nang banyak berkumpulnya urang nang kaya di pasar atau area publik lainnya. Agus Sabarudin berharap kehadiran wadah basuh tangan ini dapat memberikan edukasi pada warga untuk menjaga kebersihan wan menjaga jarak dapat berjalan dengan baik agar terhindar dari penyebaran virus corona. Ya, kami untuk tahap awal ini beserta Pegadaian ya, ada sekitar 13 ya. Ada 13, tapi Bank Kalsel sendiri sudah coba ke beberapa kabupaten, sudah membagi-baginya juga sih sudah ya. Jadi ini yang ini satu mau kita tempatkan di Rumah Sakit Ulin dan sebagian lagi mungkin kita juga akan coba tempatkan di tempat-tempat yang rame ya. Seperti misalnya pasar ya, supaya juga sosialisasi untuk kebersihan dan social distancing-nya itu juga terus jalan ya. Artinya CSR Bank Kalsel akan lebih difokuskan ke bidang kesehatan nih, Pak lah, tahun ini, Pak lah. Ya, artinya untuk yang inilah fokus kepada membantu pemerintah daerah dalam menekan korban COVID-19 ini, termasuk juga upaya kita kerja sama dengan Baznas ya, yang membantu buruh harian yang terpaksa dikarantina, ya kita juga harus bantu untuk sembakonya dan sebagainya. Itu juga kita lakukan ya bersama dengan pemerintah. Agus Sabarudin menegaskan, wadah basuh tangan ini sudah didistribusikan melalui kantor cabang Bank Kalimantan Selatan sehingga sudah tersedia pada beberapa daerah di Kalimantan Selatan nang diharapkan dapat bermanfaat bagi warga di banua.